Begini situasi di wilayah Zaporizhia pasca pertempuran antara infanteri angkatan bersenjata Rusia melawan infanteri Ukraina. Terbaru dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Senin 15 April 2024. Dalam rekaman menampilkan pemakaman kendaraan lapis baja Ukraina yang hancur imbas serangan brutal kelompok militer Rusia. Memasuki hari ke-782 perang Rusia-Ukraina, nyatanya makin hari makin banyak kerugian yang diterima kedua kubu bekas Uni Soviet tersebut. Salah satunya seperti anggota militer Volodymyr Zelensky yang saat ini kekurangan rudal untuk menepis pasukan penerbangan Rusia, di mana hal tersebut langsung disampaikan oleh Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky saat berpidato yang disiarkan pada Sabtu 6 April lalu. Zelensky mengatakan Ukraina bisa kehabisan rudal pertahanan udara jika Rusia terus melakukan kampanye pengeboman jarak jauh yang intens. Кожен, хто був на війні, як ніхто, знає, що є два світи. Кожному, хто був на війні, все важче знайти щось живе в собі. Чомусь важко дивитися проще, миститься, тихо, темно, вікна. Те, без чого життя здавалось даремним, не коштує більше нічого, напевно. Все навкруги стало простіше, страшно, але навіть життя стало менш цінніше. Хто повернеться туди, юнак, що веселився верхом, чи пора Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.